Ja ću, a bili... Ovo udarac ja pogodio da se spaja prečka i tako. Ule, ovaj 32-ka, ovaj bundal. Mogu sve da pričaju. Ja pogledam. A Čuća za Bataru jaja u Selevac otišu Diku. Igra jako od početka. A dobro, pa neka počnu i da ne... Neće, bili oni do kraja, neće volu da igraju. A neki igraju? Vidiš, tu ti je najstariji golman. Ali golman imaju prosek 22-3 golmana. Golmana imati izvučeš dva ima. A i ovaj bi stari igrač, ovaj? Kuj? Levi, ovaj levo. Nije on, ona je starije, neko najšto ulazi, ovaj je više. A jesi i Pečukan, jesi. A i ovaj večer, vrata igrao damo. Nije on igrao. Ne znam da mi neće. Ajmo, i odme jako, ajmo jako. Slavija, vi igrajte još jače, ako oni jako, vi još jače. A ne tu. Dok igrajte, šta ima tu? Ajde, Slavija. Ne možete da izgubite. Oni su već izgubili, ne možete. Kreće 14 kola. Pa da. Bliže kod njega, ne dajmo da primi loptu. I šta sad? Vrti par puta, nema veze. Marko, vraća poslije. Tu, stani ovamo kod njega. Viška. Vidi. Ajde, ajmo, Deo. Ajmo, Deo. Šta si braći? Dolazi se, bre. Preko. Još bliže kod njega. Nije zdravo. Pa je zdravo, dobro, barem. Do sad se skoro... Ajmo, Slavi. Bravo, pas. Dobre, pomeni. Ajmo kroz noge, bliže što. Na pade, ajde, Slavi. Ajde, tu, čura Pajker. Ajmo, Zeo. Leđa dva. Pritisni mali tu, bre. Marko, prvi igrač će trofije, Marko. Ajmo, pravi. Izađi, Marko, bešte naprijed, bre. Viš kako, bliže ovamo do beka. Tako, tog uzima Zmaj. Odlično to. Tako. Evo ga, ne sve da primi on loptu. Priđi bliže, Marko. Stani tu, dobro. Marko, bliže njega, Marko. Ajmo, Plavi, gori go. Vidi ga, Rič. Odmah ću uživati. Tu. Halo. Snimam utakmicu, ajde, zovem te kad završim. Ko je da liježu? Ne, moj, tamo. Tako treba.
Pa šta vam on kriv bre, ti onaj mali zbiva loptu bre. A šta bre, to je debalo, to je on bejka sam tamo. Pa ti on stolio bre, lopta je išao prema njemu, nije on uletao. A to da vidiš sebi, pa već ti od Boga. Pametan si, a i pošten si. A koji pošten čovjek nije očitao? A bre, Mila, ne pusti ga već da bre, nema to, to je sve regulisano. Čovjek bre, ko sad to šopa i da ih smeti igrali šalimo. Ma što nemaš bre, ti da, ko ti igraš? Berbik će Petkovo neki da goje u zemlju. Ajmo, Marko, ajde imaš ovo, Marko, ja ću ga čuvam. Ajde, Marko! Ajde! Ajmo, skrivaj nas, gore glava! Imaš leđe! Ti je nešto, ko da nije igrao. Ajmo, Slavi! Ajde, Slavi! Ajde, Slavi, zagradi to! Zagradi to! Dobro, momenti, alo! Sve je povredio. Ajde, skrivanje, do 4 metra, do 6, mora! Skrivaj, glavu gore! Ajmo, ajmo! Ajde, kroz noge! Tako je, noge igraču samo skrivaju. Ovo se završao. Napadi ga! Neće vrcani da troši jednu struju. A sviđenje. Opet do 5. Sve sad, sudija! A sve sad! Evo zastavi se, a? Jevi bre! Jel ti ne znaš futbal, jel se praviš da znaš? Da ne treba njima pomoć ovde bre! Leđa teko, leđa teko! Vidi ga ovaj! Gori glava, još leđa! Ne, duve! Ajmo, ajmo! Biješ lisica! Ajmo, mali! Ajmo, mali! Ajde, mali! Ajde, mali! Prekini bre, sudija bre, ej! A šta je sad ovde, jeli bre, ej! Bre, da imaš karton bre, čoveče, Treba pomoć, ki mi nije. kako te nije sramota, bre, neće bre. Ščića, daj molim sve! Veš šta? Pa da bre, priče bre, majmune jedan! Nije ga pipno, nije. Pa šta ti znaš bre, pipu jedan bre. Vidite sramo, Crveni mu daju! Da si ga guro rukama, ne na rukom. Šefe, snimaš. Rukama guri ga. Da mu loviš nogu i da mu nije topa ceo život.
A offside ne bi ga nije bio offside, on stoji samo crveni i dobiva loptu. Kako nije, gurni ga rukama. On je sve po nogama uvijek, šta ne čopaj. Eto, već. Gdje si? Sad se zalutali. Tu, pa jesi ovdje gledao? Neće nego nisam te vidio. Pa, uvijek bre. Čekaj, vi ste bili pravi uvijek kako se reći. A, ovo je da Franju ne. Ovo se. A gurni ga rukama, nemoj dole, noge. Vidimo ti Čopaj celog života. Zađi malo, ajde, zađi vidi kako je gazi tu po strani. Pravo mesto, pravo vreme da se dođeš i onda mora da to. Marko, igrač prvo, Marko! Marko, igrač gledaj prvo, ne ulazi, prvo poput igrača. Marko! Ajmo pravi, ajde pravi! Marko, popiš igrača prvo, bliži kod njega sve. Ajmo pravi! se pomoći. Sve malo potuši. Ajmo pravi, ajde pravi, pogledaj me, krecaj, ajde pravi. Pre njega, gore glava. Ne u guši, gore glava. Ajmo Devo, imaš red, Devo. Ajmo pravi. Ne drži je. Odmah, daj Marko. Ajmo Devo. Ajde pravi. Hoćete prčarati. Donio loptu i ovaj. Eto, vidi. Marko, prvo igraš te pokri, Marko. Opet idemo dalje. Ajmo pravi, Marko, igraš te prvo pokrije. Da čeku loptu svi, ajmo pravi. Ajde pravi. Ajmo pravi, dobro Daj se ovo gol napadaj ga bre! Ja sam treniran. Marko, nogu si dalek, Marko, igrač, Marko. Samo loptu žela. Ajmo pravi, gore glava. Ajde Marko. Ome bre Marko, bre. Ne, sada zašto je mene. Ajmo pravi, ajde kroz noge. Marko igrač, Marko daleko si, ko te nauči toliko da čuva. Viška, stani tu kod njega, neće da mu da, pusti ti Čuču šta ti priča, uzmi njega. Tako, stoj tu kod njega, bliže kod njega. Neka on primi šestica loptu. Bliže kod njega. Ajde, Marko. Sigurno.
Artur, igrače blokuje. Ajmo pravi, ajde pravi. Kroz noge pravi. Ajmo pravi, gori glava. Imaš leđa. Ajmo da imaš leđa, gori glava. Skrivanje, evo skrivanje. Vidi Nestore! Ajmo pravi, tu idemo, kroz noge mu izmeš loptu. Radiš da sve pod kontrolu. Jesi bre? Radiš. Da ima, samo da ne znao. Samo da ne stane. Ja sam ljudi što sam došao. Ajde pravi, otkrivanje. Ajde pravi. Ajmo plavi, gori glava. Otkrivanje. Ajmo plavi, na palicu. Napadaj. Gori glava. Ajmo, leđa. To je faul sudija. Opet je pušta. Daj meni možda! To je faul sudija bio za plave. Samo ih pustiš. Bilo, što mi ideš da im vežeš kopač? Viš da ne znaju da vežu kopač. Tu dobro oni igraju. Ajmo, pokrivanje. Ajmo plavi, pokrivanje koji su vjari. Pokrivanje, nema ni milimetra. Ajmo plavi. Ajde plavi. Ajmo pravi. Bre, liči ko da nikad nisi igrao fudbal. Noge, nemoj to. To neću nikad uđivati. Ajde pravi. Ajmo pravi. Zabare do stide. Ma šarki ti živo sam. A to je sada. I šutira u golom. To može zavariti. Ajmo pravi. Ajde pušite, ajde, gori glava. Gori glava je skrivanje. Ajmo pravi. Ajmo Riđi. Ajmo pravi. Otkrivanje bolje, ajmo i sve snage. Daj loptu. Ajmo pravi.
Ko navija ti? A to je nešto delikatno, da ne dođe tamo od brata, neki Ajmo, Plavi! Ajde, Plavi! Opet ne stavim bliži kod njega kad se branimo! Ajde, Marko! Ajde, Marko! Ajmo, puši si ga! Gori glava, gori glava! Tako, ne budaj! Tako savjeće glavu! Ajmo, Plavi! Ajmo, Plavi! Ajde, Čans! Gori glava! Ajde, Sešulja! Ajmo, Deo, majster! Deo! Otvori se, Liška! Liška, otvori se! Otvori se, Liška! Ajmo, majster! Neki nešto gori. Dobro da predođe do toga. Bio sam na vratu napravio. A oni uvijek dolazu na vreme. Ajde, Pravi, dobro raspored! Čuvaj, ne čujem, to opšte čuvaj! Pređite po Ele. Ajmo, Pravi! Ajmo, Pravi! Ajmo, Pravi! Na loptu, Pravi! Ajmo, pomoži odmah! Ajde, Pravi! Gori glava! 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 Odskrivaj, Liška! Odskrivaj, kakav peš daješ ovdje! Kakav peš! Ajmo, ajmo! Ajmo, daj loptu, daj loptu! Klizeva, dobro. Klizeva, Viktore. Napravite dobar raspored. Čule, ne čujemo tu lopte, čule. Ajmo, Plavi, ajde, Plavi. Ajde, Plavi. Dobar raspored. Dobar raspored. Ajmo, Plavi, loptu, Plavi, ajmo, Plavi. Ajde, Deo, još sreća. Guraj je. Ajmo, Plavi, pušti. Gde si bre? Pušti nas. Evo ovo tvoj... Ti znaš. Daj loptu, sudi. Sudi, daj loptu. Sudi, daj loptu. Kad si išli gledali... Ajmo, sreća. Ajde, Plavi, ajde, Plavi. Ajde, kreni, uši, dvojicu. Ajde, Plavi. Ajmo, Plavi, dobro. Ajmo, Plavi! Ajde, Plavi! Ura, sudja! Jadi Deda, pravi!
pravi! Skači pištaljku i nađe neki drugi prostor! Skači pištaljku i nađe neki drugi prostor! Ajde pravi! Ajmo pravi! Ajde pravi! Tu izađite presi! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Sigurno! Ajmo pravi! Ajmo dvojka! Ajmo pravi, dobro pokrivanje. Ključemo puknu ložu. Puknemo ložu. Marko! Dobro pokrivanje. Viška, sad će braniš, Viška. Braniš će Viška. Pokrivanje dobro da bude, Viktore. Ajde, Milane. Ajde, pravi, ajde, pravi. Nole, legendo. Evo, stvori se. Gori glava. Gori glava. Gori glava, ajmo Deo. Kako si mu dao taj pravi? Ajmo pravi, ajmo pravi. Ajde pravi, ajmo pravi. Ajde, bliže. Podrži ga. Bliže uz igrača, Marko. Bliže uz igrača. Ajde, Bogane. Ajde, skrivanje pravi, skrivanje oču. Skrivanje, s druge strane. Ajde, daj na 9. Gore glavo i otkrivanje, Liška. 4 metra, 6 širine si od njega. Liška, dalje od njega, jer su napadu. Liška, dalje Liška od njega. Evo teško. Teži dalje od njega. Ajmo sad! Ajmo pravi, kroz noge! Ajmo pravi, ajde pravi! Ajmo pravi, još jedno! Idi Miška! Ajde malo bude! Ajmo pravi! Ajmo pravi, deci ga! Ajde, pusti si ga! Ja ću da ga čuvam! Ajde, Milane! Marko, ja ću da čuvam prijatelja! Nije Marko! Mora da uzmemo ovdje. Ajmo Liška, ajde dvojka, ajde Dano, ajmo dvojka kroz nogi, sigurno. Ajmo pravi, ajde kroz nogi mu izriču loptu. Bliže uz igrača dvojka, bliže uz igrača tvoj, kaži loptu.
U loptu gledajte. Prvi igrač se popije, prvi igrač na loptu. To je Italijan. Leva ruka! Ajmo, gori glava! Daj loptu! Svili faul! Ide malo uđu u igru, bre, ovaj samo da stoji za igrališti. Ajmo deseta! Deseta! Gori glava, skrivanje pravite! 6 metru širina spod igrača! A vi stojite! Tako, njemu! Tako ti sad! Da padaj bre tu, sam mi se tu i prekiče odmah pravi! A prekiče pravi odmah! Odmah seči! Liču s igračem, Marko, ako dobilo opće igračem, već gledaj te bijem. Ajmo pravi! Ajde pravi u sređa! Tu limo poruka, kako treba. Ajde pravi, gori glava! U sređa! Jao! Odskrivanje, Miška, da je tako, to. Ajmo, Miška, ajde sam. Daj sam. Ajmo, pravi! Ajmo pravi! Napadat ću pravi! Gori glava! Tu se zaboravio sam da došli da jednu žadu, ajde gleda Breža, vidite ključi da skoro dva komada da Marko, bliži uz igrača, Marko! Jeli Petar, Brežane, šta radi? Dva komada već Ejdi, bro, pa slušaj. od koga? Ajmo, 10 minuta. Marko, bliži uz igrača, Viktore! Treba tu se redno. Ajde, kroz noge mu izbješ loptu! Dobra novac, ajde Viktore! Dobro! Ma Milane, kaži mi moja lopta, jeli ga! Sređa, odskrivanje! Tako da, ajmo deo, ajmo na sređa! Svirajte faul za plave! Plavi nije putio. Kako uče noge dvojka iznika! Uče noge po terenu! Ajmo pravi! Onda padaj pravi! Ajmo Deo, majče! Sve snage Deo! Ajmo, daj loptu! Ajmo majče! Ajmo pravi! Dobro! Ajde, Majko. Dobro pravi! Ajmo pravi! Samo nazad, samo Duga seči! Ajmo biti, ajmo kroz noge! Imaš igrača! Dobro!
Ma dje, blaganica. Ajde pravi, još noge vidiš! Ajmo pravi, napadaj to! Napadaj, ajde Marko, još jedan! Ajde više, ajde, daj loptu, imaj loptu i odmah! Marko, ne možeš da izneseš tu loptu. Otkrivanje! Nemoj mi sito, otkriće će, evo ti ideja! Evo, otkri se, bolje, Viška, otkri se, nisi... Ajde dvojka, ajde, daj loptu! Ajde dvojka! Ajde Mari! Ajde, udarac! Ajde dvojka! Bacaj to, bacaj! Evo ti desetka! Evo ti desetka! Gore glava! Gore glava! A gore glava! Za odpadak. Marko! Glavu! A meni da ja. Dobro je da Ajde pravi! nisam kuće. Ajmo pravi! Baci je, ideš! Ajmo pravi! Ti gol! Ajmo Marko pravi! Ajde pravi! Daj bre, ovdje go udarate, idi. Idi bre. Iskusni igrači bre. A bijete braćo! A će nam doći Neće doći, oni će do tima Vina, oni to. Pa igraju ovu sezonu, pa idu na drugo. 400%. Ja ne. Ovo nisu. Marko! Kad oni dolaze sad. Marko, ustani pa šuti tog sudru u glavu! Direktno u glavu ga šuti! Nemoj nasilje, nemoj platili da budu za nasilje. Tako ti treba, Marko, kad ideš Mitiljevo. Tako ti treba, neka te biju tu. Ti nisi tamo. Ti ko da nisi muško! Ti si ni muško ni žensko! Da te on polira ovdje! Ti si petljiva! Plaši se, tu će redi! Plaši se! Tu će redi! Ovo je bolje da išu Vasko. Gore glavi, otkrivanje, svi moramo! Ajmo, plavi! Gore glavi, daj svoj, beži 11 Vinska, daj od njega! Ajmo pravi, ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajde od njega! Ura, sudija! Bravo je sudija! Samo ćemo zajedno. Bravo je sudija! Može biti bradi, baš je! Sve to da ovo pričamo
Uo sudija, napolje, baci pištolj. Nađi neki drugi posao. Uo, kazni, kazni. Tebe pomoći i ovo glavni. Uo, pomoći. Uo, glavni. Baci pištolj. Nađi neki drugi posao koji se bavi. Ajde, ajde, kreni! Dalje! Ajmo, vidim kako ti igra! Ajmo ti igra! Radi, Viktore! Gori glavi! Evo, tvori se, evo! Evo, ne otkrivaš ti Čiriška! Ajde, kreni, tiče! Evo ti dvojka! Ajde, dvojka! Gori glava! Ajmo, Teo, imaš leđevi! Ajmo, gdje imaš leđevi, dvojku, Teo! Sviraj to! Ajmo, sviraj to da praviš leđa! Ajde, majstri, ajde! Još jedna, majstri! Ajde, majstri! Ajmo, dvojke, daj mu loptu! Ajde, majstri! Ajde, daj mu loptu! Sigurno, dobro! Dobro, to su pravo, ali... Šta se čuo, Čuča? Idi na skraći kornu, Čule! Čule, na skraći kornu, znaš ko to prednost? Ovo ne možda da ubaci, to će sada... Ajmo pravi! A to u njega! Koliko ti je gol? Pa kako da te prodamo Realu? Ajmo se pravi! Ajmo pravi! To je dosta poznanika drugara, prijatelja. Viška, otvori se! Otvori se, ti si mica prava! Otvori se kad smo naotodu! Ajmo, imaš leđa, ajde pravi, gori, levo! Ajmo pravi, baci odmah! Ajmo Niška, pokinji Niška! Ne tu, dalje, desna strana! Ajde pravi! Vini! Ko na košću! Taki se istrgi! Vini za loptu! Marko! Još Marko! Viktore, pokriga Viktore! Pokriga da me učeši Viktore, pa gdje kramka? Ajmo Viktore! Prostogi Viktore! Ajde pravi! Ajde pravi se! Gdje ćeš biti tamo? Ajmo pravi! Evo ti pozadi malo! Jao, kako sam ugleda! Pozadi, teži to krej! Ajmo, imaš lega, pozadi tu ja! Gledaj što je Uva sudja! Uva bruko tribine!
Srede Bruka! Bruka srede! Više ti sredi! Ua Bruko sa pare te radi! Ua Bruko jedan! Ua Bruko srede! Pare šta ti radi! Ajde Klavi! Leđe ino! Ajde Klavi! Ua Srbine! Ti si Srbine! Sudija! Ua Bruka Srbiju! I srpskom Bruka! Malci pištajte naš neki drugi posao! Kad ovo lepo odlično, ovdje 10 ide. 37 minuta. Ajmo Klavi! Uživaju! Viška otvorite, Viška! Bećeš tamo, Viška! Viška, beć samo u loptu! Otvori se Klavi! Ajmo Klavi! Ajde Klavi! Ajde Klavi! Ajmo Klavi! Tamo nabivate, gdje nabivate? Neće da prođete vi. Neće da prođete. Vidi ko vam. Nikola! Gori glava! Ajmo, dajmo loptu, šta ću šolja! Pusti u riču, loptu, evo! Ajmo Krko! Hvala Bogu je dobro! Ruke! Sudija! A ruke! Sudija, idi u pelote! Ti umeš dobro da pevaš! Idi u pelote! Ti umeš odlično da pevaš, sudija! Sudija, glavu! Dajme pravi od igrača, no crčice! Dajme pravi! Ajmo pravi, ajde ako može, ajde! Hrvatski kolo! Ajmo pravi! Ti medveci, sa njima vi možda sudite. Ua sudija! Idi u pevači glavi sudija! Hajde crveni! Može niko tu ovdje ovaj sudija. Ajmo pravi! Digo! Alo, ova strana, čovječe! Prebacio te na centru, bre! Ajmo pravi, kako daješ loptu? Ajmo pravi! Gore glava! Još leđe, gore glava! Imaš leđa! Ajmo, kašić noga! Bravo! Ajmo! Ne, može se blizu, ajde ubaci! Bravo, Niđo! sad kad to vidiš, Idi da skraći kone! Evo! Idi da skraći kone, daj! Odigrajte tu vas svoje, bre, ej! Viktore! Tu odigrajte, skraći kone! Ajmo plavi! Ajde Marko, brže Marko! Idi ga Marko! Ajde! Ajde Ruka! Idi bre Marko, sad! Ajde! Bre Marko, bre, da li si normalan ti? Ide futbol, ide! Ajde druga, bre! Majko! Sudja, idi u pevače! Dalibore! Bravo, sudja!
Daj Marko, nemoj da pričaš, igraj fudbal, bre, pusti, šta pričaš njima, nije baš briga za to. Ja, Marko, on je dosta pare. On je bio Marko dosta pare. Ako daš odluku 50, malo navijaš. Koja sudje? Idi u pevače narodnih pesama sudja, pravi! Odlično pevaš! Da, imaš lovu veliku! Koja sudja glavi? I pomoći! Sa desne strane sviraš opet! Koja sudje? Koja sudje? Da primu jedno dobro. Draga, sredi. Kad taj cilki mi je brušao. Ja svako jutro vrem Boga podijel. Uvatim raz. Da. Nije, znam ja. Nije garant. A ti ostane tamo, ti radiš drugo smjera. Ajmo, 63. mi 64. Ajmo, pravi! Majstore, rastrči se malo. Majstore, rastrči se malo. Napni se koliko malo. Ajde, crveni. Ajmo, pravi! Ua, sudija! Ajmo, crveni! Ua, sudija! Ajmo, Milić! Ua, sudija! A on je bio... On je bio sad imao Ovo je nešto Ajmo, ekutiramo. Ajmo, Milić! On da ne, učio pišu pišatu. I ovata se isto bio za te grane. 25, prveni i gotovo. 25. On je glava. Zašto sad mora ovaj? Ajde, zadnji crveni! Ajde, pravi, ajde, Deo! Ajde, gospodine! Sigurno, Deo, sigurno! Ajmo, Božo, ajde, sad čekaj! Evo ti 10 strana, 10 strana! Ajde, ajde! Pusti, Milan! Pusti na te! Ovo to vidite što detici, Mangovca! Pravi dobar raspored, pravi dobar raspored! Bili neko vreme i... Pravi dobar raspored, da bude lepo, pravi! Vidimo
pravi! Ajmo, Jurico! Ajde pravi, ajde Marko! Bravo! Brzo ko zastava, Marko, za Bog, da ti majka ubila i otac! Da te ubiju! Da su te skratili tako! Evo ti desna strana, sigurno! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajde pravi! Ajmo Teo! Ajde pravi! Ona vodila ko majmuna. Gore glava! Gore glava! Gore glava! Ajmo imaš leđa! Daj loptu! Sviri faul! Sviri faul, sudija! A ja sam tamo, ja tražim. Daj još leđa! Daj loptu! Daj loptu! Ajmo! Daj njih! Sudija! Nije bilo mnogo, tamo metar, nije ovo. Ajmo pravi! Dobar danas prima, pravite! Ajmo pravi, ajmo pravi! Prosko budem, momak bili. Ajde pravi, gore glava! Ajmo pravi! Ajmo tu uradili, budala sam. Ajde Marko! Sigurno, ajde pravi! Ajmo pravi, ajde pravi! Gore glava pravi! Ajmo pravi! Brani ću Milan! I ja dođem. Ajmo crveni! Ajmo naša lopta! Ajmo ne uzmemo! Ja! Ajde Deo, i sve snage Deo! I sve snage Deo! Ajde Deo! Ajmo tu igra! Za koga se prigledao? Ajmo! Za toga i toga. Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajde pravi kroz nogi! Ajde pravi! Ajmo, ajmo pravi! Ajmo pravi! Jurico, ajmo pravi! I sve snage! I sve snage! I sve snage! Kreći dalje! I sve snage! Ajde crveni, ajde. Stati da igra. Ajmo crveni, ništa nije izgubio. Ajde crveni. Stati da igra, stati. Evo, pusti ga sa 10 puta šutira, ne može. Nemoj da se branite, igrajte isto, nemoj da se povlačite. Sigurno, ja sam se Ajde crveni, ajde. Koliko će da ti treba, sažeš to? Pa ti ne znam da ga čovjek da si ti događa ceo tu.
Daj loptu, daj loptu! Ajde pravi! Ajde pravi! Aj, menjaj te nešto, bre, ovo, bilo neko. Ajde pravi! To je to! Skrivanje, skrivanje Viktor, Viktor je... Čatru, jedno šest metara uvijek. U noge, u noge! Ajde pravi! Ajde pravi! Ajde pravi! Gore glava! Gore glava! Gore glava! Ajde, sad se ti Ajde pravi! Gore glava! Ajde pravi! Ajmo, sad mora se, sad, svi moramo. Najčeli, najčeli! Ajde, ne damo Realu! Neći u Barceloni! Ajde, moramo. Ajmo crveni, ajmo crveni! Neći se naši lopu, ajde. Crveni, ajde. Napadaj pravi! Napadaj pravi! Napadaj pravi! Nestore, pa izađi do njega, ne da stojiš tu. Ajmo, ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajde, zagradi pravi! Zagradi! Pusti igrača pravi mjesto! Čimo! Čimo! Pusti igrača! Da se branimo! Italijanska škola! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajde! Nemoj to, Viktore! Viktore! Au, šta je to bilo? Šta je to bilo, sudja? A šta je to bilo? Nije normalno, ali ovo veriti, samo ne vidu luku. Ajmo pravi! 13 godine bio sudija, 13 šipova. Imao godinu dana do 13 šipova. A onda ovaj problem nikad koji čovjek nije, da pišu ovo. Ovo je sramota kako igraju. Da li Bože, Ajde! Ajde nešto, ajde nešto, ajde nešto, ajde! Ajde nešto! Ajde pravi! Ajde Marko, zagradi lepo Marko! Marko, zapadaj! Ajde pravi, ajde pravi, ajde pravi! Ajde pravi, zagradi to! Ajde glava! Ajmo pravi, ajde pravi! Ajde pravi se, ajde pravi! Ajde pravi! Napadaj to! Bre, šta teki? Ajde crvene, ajde! Pretiskaj se, ajde! Promoviraj sa 6 i slobodno vreda! Ajde nešto, evo,
Primi loptu. Ajde, prestižite. Kad ste primili gol, to date i tri. Nije faul loptu. Na loptu. Deo. Nije faul za nas. Uopće nije faul. Oni su na loptu. Prije! Ovi ga prije! Sada smiješno sudija. Ti si igrajte cirkusi ovdje. Da pevaš narodne pesme. Narodne opere. Ajde! Majstri, ajde napoj! Pravi, napoj! Cijelo polovreme jedno Ajde pravi, gore glava! Da, s loptom, bre. Juri ga nešto! Gore glava! Ajde, i sve stavimo! Kreni sve stavimo! Pa vratite se, bre! Deo majstore! Ajde! Uzmi loptu, veli. Ajde, crvene, igrajte fudbal. Ako sad vidite kad će igrati. Ajde, staje. Ajde pravi! Bliži, dok je sve prije loptu pravi! Pravi! Zatvori deo! Ajde pravi! Marko, nemoj da dižeš ti ruku i igraj fudbal! Marko! Ajde, dajte gol, ajde! Pa tek ih treba da ide na skok. Marko, uz igrača, Marko! Puši ti sudje, Milane, pokupi Milane! Uz igrača pravi! Simo uz igrača pravi! Ajde pravi! Pravi! Ajmo pravi! Izlazite! Ajde pravi! Ruka! Tako je, bravo! Ajde pravi! Ovdje bre crvene bre. Ajde pravi! Gori glava! Ide sledeća! Tako je, ajmo sad! Normalan! Da si ti normalan, bre, čoveče! Da si prodao u takvicu, veda! Nisi ga da prodao, Nemoj jedan u mati. Nisi ga da prodao u takvicu! Ajde! Precizni si vremena, ajde! Ljuti na pred, gore kad ideš u srednju! Gore! Ajmo crveni! Ajde! Gori dalje! A daj ja mali kurto pite! Ajde Deo! Ustavi najveće! Ajmo pravi, pokrijanje! Ajde pravi,
Vidite pogove su mene! Pa se vuče Ajde, mene! Mari, ajde, Mari! Juri, Mari! Mora se vučete, uzimaj znako! Rodno da si svirao! Rodno da si svirao! Ajmo, skrivenje, moro! Ajmo! Ajde, pravi! Ajmo, pravi! Gledaj kako gre! Ajmo, pravi! Vidi ga, Mar! Ajde, pravi! Napadaj, pravi! Ajmo, pravi! Ajde, pravi! Ajmo, pravi! Ajde! Sad stižeš ne bez gledana! Sad stižeš! Sad mu radio, skočio na loptu! Raj, to nema veze! Kimi imaš zamenu, Kimi! Kimi imaš zamenu! Šta menja ovdje? Ej, nije došao bilo. Još gore igra nego. Ivković. Ajde! Nestore, naprijed malo! Ajde, Riski! O, Riski! Idi Riski na loptu! Pa idi! Nemoj da igra sa njega kratku loptu. Leva ruka, Nestore! Ajde, Nestore, Pa mi ne volimo! Ajde, pravi! Ajde, Marko, daj loptu! Ajmo sad izbrži! Povedi! Tu napadati tu sad nema druga! Kad niste igrali kad tako! Ajmo, Deo, imaš neđu! Ajmo, Deo! Seci ga! Ajmo, pravi! Ajde, pravi! Pa daj mu loptu! Šedica, daj tu loptu što se zezaš! Daj, stavči ga napolje! Ajmo, pravi! Još malo samo! Šta još malo? Još pola sata. Još pola sata. A bre, popiše bodovi treba i živici. A mi smo našli završili. Nijedna se Ajmo, pravi! Ajde, pravi na loptu, sigurno! Gore glava! Ajde, Nestore! Ajde, Marko! Gore glava! Pa daj bre, izbaci ga se ne nervira ovdje što Počaj! Sad će se previjaju. Inteligencija! Jao, Marko! Odmah sad s ovim vreme.
Litska škola, takvi idio trener po školi, raš. Ajde dvojka! Ajmo dvojka, imaš crveno! Ajde, pretisnite! Tako da stigali kad treba udrži 3-0, ne? Kroz noge! Ajde dvojka! Ajde, na lopu! Ideš Deo! Ajde pravi! Ajmo pravi! Ajde napadaj tu pravi! Još! Daj bre loptu, bre! Daj loptu! Ajde Mali! Ajde Mali pravi! Menje ga bre u kurac! Napadaj pravi! Ajde crveni! Marko na loptu! Zagradi Marko, zagradi! Ajde, bravo majče! Ajde pravi! Ajde pravi! Toliko ste prekomplikovani, ajde! 5-1 vodi Rabrovo, Ljubče. 5-1 Rabrovo vodi protiv Batina. Deo, otvori se, Deo! Deo, majster, otvori se! Ti nešto! Ja primam loptu! Nećo, pusti ga, Nećo, gubimo vreme, ajmo bre! Ej! Otvori se, sad pravi! Sudija! Znaš da je glumna, što sudija ne zna da puste loptu. Ajo! Ajde sudija! Ajde crveni, ajde! Pravi na loptu, Deo! Na loptu idemo! Ajmo pravi! Na loptu pravi, ajde! Idemo pravi, sve sada! Nema kujda da. Ako nema gola, onda Ajde Nestere! Ajde Nestere! Bori se Nestere! Bori se pravi! Bori se! Ajde pravi! Napadaj pravi! Ajmo pravi! Marko! ne znam. Daj Setvica! Ajde pravi! Ajmo pravi! Gore glava! Dole, Ospici, bravo! Ajmo, imaš Deo! Ajde Deo! Jorizo! Ajde, neko njega! Sigurno golman to! Ajde, Temeris! Dole! Otvori se ovamo, Nestore! Ajde, Nestore! Ajde! Nemoj da ulazi dobro sredinu, ovo je pobegne. Recimo ovamo, nemoj da sredinu. Stani tu stani, reći pred igrača, Deo, kad smo u napadu onda bežimo, 5 metra se otkrijemo najmanje. Ajde! Ajde pravi! Napadam pravi! Brani joj!
Sve fauli, sve fauli. Ajmo, mjesto, spasi! Šta pet Evo ti sad, 10 prava! Ajde, crveni, ajde! Je da uđe valjda, ajde! Ti ne čuvaš, brate, bok puš, ne? Ajde, Mari! Sad će vidjeti bol. Evo ti bol. Šesti prošlo! Pa šta vi igrate futbol? Šta igrate? Šta vi radite? Pa ne znaju da to lipo. Nemaju stavu tumu. Ušu 6 paketi naredno. Munidej! Sramotno. Ideš do gola! Udaj sada, drugi! Kada znamo gol? Igrajte futbol, igrajte! Ode bre, crveni bre! Pravi! Ajmo crveni! Pravi! Ajmo pravi na loptu, pravi! Prosti ti mora jači! Bolje glava! Ajmo! Tu se mjesto ne treba da bude! Na loptu si imao! Ajmo, Deo! Nije trebao ovaj da dira. Jeste! Ajde, pravi! Nije ovdje i takta! Ajmo, pravi! Na loptu, pravi! Još jednom! Još malo sam, Mešer! Ajde, Mešer! Ajde, Uđi do centra, ajmo, pravi! Na loptu, Deo! Ajde, Deo! Obeti tomu diču tu! Ajde, Mešer! Ajde, pravi! Ajmo, pravi! Širi! Ajde, pravi! Još jednom pravi! Ajmo, pravi! Ajde, Marko! Marko, na njega! Na njega, Marko! I oni imaju novu Marko. Preuzima igrača! Ajde, pravi! Kroz noge! Kroz noge mu ideš loptu! Zajedno! Odličan potez! Ajde, Mešter, ustaj, Mešter! Pusti golmanu! Padni golmana! Jedan golmana! Ajmo! Duga, Milane, da pukne fudbal, Milane! Širi dole! Da pukne, Milane! Ajmo, pravi! Ajde, pravi! Na loptu, pravi! Uzmi! Dodajmo gore! Širi! Ajde! Ajmo, pravi! Ajde, golman! Širi mali uz liniju! Opet bez veze, daj gađene! Odli dole! Daj mu ovo! Odli! Ajde, mali!
Ajmo, Plavi, ajde! Još jedna, ajde! Ajde, Šimo! Gore! Ajmo, kreni se sada! Faul bio Šimo! Faul bio za Plave! Tako nije! Dole osmici! Ajmo, Plavi! Ajde, Plavi! Ajmo, Marko, čuvaj igrača! Kreni, Plavi! Robo! Ajde, Marko! Ajde, Plavi! Mora se gure, ovdje nemaš više, ljudi primaju loptu. Pa daj mu loptu! Ali igaj više trči. Alo, snimate. Ćao. Samo te pozdravim. Koga? Dole, proturi sredina, osmicu sad. Ajmo, Plavi! Dole, idi! Kako će nam se povijati? A nema. To je najgore kad se da juriš. Plavi, dobro razpravite. A kad imaš ti spav. Ajmo, Plavi, na loptu, Plavi. Na loptu, Plavi. Ajde, Riki. Kroz nogi. Dole, dolazi levo! Ajde, To, bravo! Dole. Bravo, Plavi! Dobro, iđi, dosta više, dosta. Evo, Ajde, Riki, vreme, Riki. Ajmo, Plavi! Da će bude 1-1. Ajde, ide lopto! Ajmo, Plavi, na loptu, gađu! Ajmo, Plavi! Ajde, Plavi! Ajmo, Plavi, na loptu, Plavi! Viško! Pa šta radiš, bre? Oni samo mogu da prođu na jednu stranu. Pa šta će se sviraš preko, sad ne možeš, namjestio ti se sve. Nema kuve, ništa tu. Što sad nas siluje? A svidimo ko reći da požuri malo, to je pola sata. Imane duga! Pola sata tu tamo sam. Ajmo, Plavi! Ajde, Plavi, kreni na loptu! Ajmo, Plavi! Toči to! A on sruši je, kaže ustane. Ovako, štedi vreme. Ajmo da uzmemo crveni! Ajmo, Janko! Ajmo još malo, ajmo! Ajde, crveniš! Ajmo, izađite crveni, ajmo, izađite! Širi dole, bravo, dole, bloku. Ajde, daj! Ajde, Đole, prvi, dobre! Dobre! Ajde, Plavi, na loptu, Plavi! Ajde, Plavi! Brzo malo! Gore glava! Ukreni! Daj loptu! Prođi, vratimo dole, širi. Ajde, Boriša! Ajde, sve Kreni, Mari! Ajde, pritiskajte! Pritiskaj, nema ne! Eto, pritiskajte!
Ajde, još neki minut. Nemoj da idete napred. Odigrajte odbranu dobro. Ajmo, ajmo mali. Ajde mali. Ajde! Ajde mali. Bravo. Znači krenu pravi sve snage. Ajde crveni, ajde crveni, ajde. Idemo pravi. Ajde bre, utrčite malo. Ajde Marko, nema gol za Marko. Jo, glupaku, glupi. Marko, budalo ljudska. Ajde pravi. Napadni pravi, napadni pravi. Seci! Napadni to pravi. Ajde to. Ajmo, ajmo Marković. Ajmo, crveni, ajmo! Voli ja u 3-4 minuta, crveni! Lego, onaj, opet lego, pa dali je, bre. Maško, spavanj, spavanj. Bolje Paja da igra. Minut, dva, ne znam koliko. Koliko minuta je? 10 minuta. 10 minuta. Ajmo, 15 minuta imamo! Dobro smo igrali, nema šta. Ajmo, crveni, imate vreme još! Ajmo, ajmo, ajmo! Duga! Ajmo, izađi, izađi! Ajmo Marković. 11 si vrati! Vidiš sad? Ne znam pošto do prvi lig. Idemo skače, korner čule! Jedno mu radi, tamo ću ne skače, korner čule! Ne skače, korner čule! Ajmo pravi! Ajde pravi! Ajde pravi! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Šut! Ajmo pravi! Sviraj to, sudija! Ajmo pravi! Ajde, čekaj, Ajde pravi, napadni, još jedno! Daj loptu. Ajde pravi! Mora pa! Idemo ne vičemo opšte, što nismo rekli. Još neki minut! Slavi! 2 minuta pomogne! Pravi malo bre! Ajde Slavi, još malo! Zatvori se dobro! Ajmo pravi, na loptu! Ajde pravi! Zagradi! Rudi! Dobre, jeste ovdje. Offset, ja sam Dene, tu budi ti da dobijaš loptu, ti. Po meni se malo. Evo! Evo, već dobro. Minut u mome, Edgar! Minut! O, dole! Dulej! Dulej! Jel ideš sa mnom? Ajmo pravi, pojačaj to! Pojačaj Širo! Ajmo, jedan izrazi napada! Ajmo pravi! Ajde pravi! Veri sigurno! Ajde, kraja trči! I sve
Ajde nazad, Nestore, branimo se. Deo, preuzimaj Deo. Branimo se, ajde pravi. Ajde Marko, zagradi Marko. Da ne stigne lopta. Ajde crveni! Ajmo, imaš leđa! Ajmo pravi! Brani Milane! Treći počet. Jaka! Ajde pravi! Ajde pravi, uskoči tu! Ajde pravi, Marko, napadaj! Marko! Ajde da se sređe, ajmo da se! Bori se Neštore! Bori se Neštore! Ajde Marko! Napadaj Marko! Nemoj, drži ga! Napadaj, dobro! Daj bre, pa lomi ti jaka, izbaci ga! Nema na koju to je Ovo me nervira kad je Mitvinovo ovako ne zemlja. Ajmo pravi! Ajde Neštore! Neštore! Ajmo majstri! Još leđa! Gori glava! Ajmo pravi! Ajde pravi! Metaj si bio, mali! Metaj si bio! Ti znam Bobo! Ajde Deo! Ajmo Deo! Seci, nema gde! Ajde Marko! Seci! Ajde pravi, nema proza! Napadaj pravi! Neštore, moram se da se bori! Neštore, zagradi! Ajde! Ajde, majstori! Ajde crveni, ajde! Juri se dvica! Idi u pičku materinu! 5 minuta se priduži! Ajde pravi! Evo ti 10 strana! Ajde pravi! Ajmo neki izdrži bre! Ajde! Ajmo Deo!
crveni, izađi crveni! Ajmo pravi! Čimo ideš na loptu, još ideš! Kreni pravi! Kreni pravi! Ajde pravi! Nestore, bre! Da si, bre, pa igraj malo, man! Dobro, dajmo. Ne branimo se! Daj mu karton! 20 minuta je više. Dajte, bre, čole, jebeti, lopu! Ajmo pravi! Na loptu pravi! Na loptu pravi! Na loptu imaš! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Na loptu vidi! Ajmo pravi! Ere, dok ne padne mrak, sudija! Ne padaj pravi! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Golman ide! Golman! Preko golman se boji, evo tu. Sad, iz kaznice, danke, da želimo. Mir! Mir! A preko golmana poj, evo te bol. 7 minuta si produžio. Je li sudija, pa koliko je ovo ko u Englesku, 8, 10, 7 minuta. 7 minuta produžio, bez zezna. Čuvale je naš, čije je uzelo, opet gol, sad ću. 7 minuta produžio si. Jaka! Jaka! Kuda šutne lopte, da nema akcija po vezu. Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajmo pravi! Ajde pravi! Puš ovdje! Ajde Marko! Gori glava! Daj mi noge! Daj! Bravo! Uje! I ja idem! Ajde.